Ахәаша аҽны Гәдоуҭа араион абжьаратә школқәа зегьы рхаҭарнакцәа еиқәшәеит Виктор Аргәын ихьӡ зху ақалақьтә бжьаратә школ аҟны. Ара еиҿкаан аԥсуа жәлар рмилаҭ аҷыдарақәа зныԥшуа ацәыргақәҵақәа. Аиԥылара ахаҭа аартын амилаҭтә гимн анагӡарала. Убри ашьҭахь аҵаҩцәа рыԥхьон ажәеинраалақәа, ирылацәажәон амилаҭ рцәамаҭәа аҷыдарақәа. Сышьхақәа рҟынтә илашьцуп, иныжьны бызшәак ахь сызхьаҳәуа, са сзыҳәа имариоуп, иласуп, иаралоуп усгьы сышхәыцуа, сгәы иҭаскуа, анмыжькәан исҳәо, сбызшәа ссир амбатә схыҵуа, абжьы цқьа ицақәа изхоу. Сабацәа ршьала иӡрыжәу, санацәа ргәала ирԥхоу, аԥсуа еиԥш аамҭаҿ иҽыжәу, аԥсуаа ирыхӡыӡа ирхоу. Ҳзыҿцәажәоз арҵаҩцәа ирҳәон аԥсуа бызшәа арҿиара актуалра аман ишыҟоу Аԥсны. Уи анеиқәҳмырха, амилаҭ ԥхьаҟатәи рлахьынҵа ашәарҭа иҭагылоит. Ҳраион аҿгьы аԥсуа школқәа, аурыс школқәа, ерман школқәа зегьы ламысла иазнеит ари аус. Аԥсуа бызшәа амш жьҭаарамза 17 ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха ҳара иаадыруазароуп, иахьа амш иалагӡаны акәымкәа, есыҽны, есымша ҳара ҳтәы бызшәа ахьчара шаҳуалу, уи ала ҳцәажәаларц. Ахатәы бызшәа абзиабара аҭаацәара аҟынтә иаауазароуп. Арҵаҩы зегьы лыдҵара иашаӡам. Аҭаацәеи арҵаҩцәеи рымчқәа еицҿакны ахатәы бызшәа шьақәдырхоит. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.